Ya, karena plastik ya beda. Kalau misalnya patungnya kayu batu begitu berat gitu, kalau SLP-nya tentu nggak seberat itu. Nah, plastik. Ya, ya kita bentuknya adalah bentuk plastik. Selamat siang, saya Trisna, manajer untuk bertanya. Tadi kan sepakat bahwa ada sebuah kartu SIM di sana. Nah itu tadi juga disebutkan bahwa dia mengirim sebuah sinyal ke server. Berarti dia menggunakan koneksi internet. Harusnya. Apa yang terjadi kalau seandainya berada di dalam gedung yang nggak ada, kita anggap kurang sinyal internet seperti apakah ada opsi khusus seperti SMS misalnya langsung kepada keluarganya atau memang harus ke server dulu? Ya, terima kasih. Ke kolam renang itu gimana Kak? Apakah alatnya tidak kenapa atau gimana? Oke. Kalau ke kolam renang ini yang sedang kami kembangkan, yang device terakhir itu kebetulan belum kami pikirkan kalau langsung ke air, karena sinyal itu biasanya tidak mau mengirimkan data ketika kita ada di dalam air. Jadi ini yang kita sedang kembangkan adalah menggunakan satelit yang terakhir. Jadi ada GPS-nya yang ngirim langsung ke satelit GPS dimanapun berada. Itu yang sedang kami kembangkan. Nah itu kebetulan ada di prototipe yang terakhir punya kita. Dan packagingnya nanti kita sudah bikin desainnya dan kerjasama dengan Bali 3D untuk desain anti air juga. Selain dia anti air, dia juga dapat mengirimkan di dalam air, mengirimkan data atau sinyalnya, ya, menggunakan teknologi satelit. Terima kasih Pak Nanda. Tadi juga untuk nanti bisa kita sampaikan kepada masyarakat yang khususnya nanti untuk ekonomi kerakyatan yang akan kita sesuai dengan program beliau juga Bapak Gubernur Bali, bahwa itu untuk menyangkut tentang ada satu membangun ekonomi kerakyatan dari tingkat bawah yaitu bandar. Nah untuk selanjutnya apakah ini nanti bisa disosialisasikan ke tingkat bandar terkait dengan aplikasi Pandana ini? Soalnya kita akan membuat hal seperti wadah dari mengumpul dana masyarakat biar tidak menjadi hal yang seperti penyalahgunaan. Kita mengumpul dana disalahgunakan gitu, ataupun ada penipuan seperti itu. Untuk kedepannya itu nanti kapan bisa ini aplikasi ini sudah diterapkan apa belum untuk tahun anggaran sekarang 2019 ini? Itu aja dari saya. Terima kasih Pak.